Anneciğim, çantana koyuyorsun değil mi her şeyini? Evet annem. Çabuk olman lazım. Bak ikimiz de geç kalacağız yoksa. İş yeri uzak mı kızım? Yakın sayılır anne. Hadi Allah yardımcın olsun yavrum. Hayırlısıyla işe girersin inşallah. İnşallah anne. Bakalım telefonda anlaştık gibi. Çalışma saatleri de uygun geldi bana. Bakacağız artık. Abla, sen çık istersen geç kalma. Ben Elif'i bırakırım okula. Vallahi çok iyi olur Zeynep. Şimdi geç kalırsam ayıp olur bir de onlara. Tamamdır Elif, ben de. Tamam çıkıyorum ben o zaman. Her kitapta gelince haber veririm. Tamam, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Rica ederim. Pardon, bir kitap soracaktım. Buyurun beyefendi. Yorgun bir avukatın anıları var mı? Yorgun. Ne haber kardeşim? Hoş geldin. Geç otur dostum. Bulduk. Yoruldum bugün, yoruldum. Kolay değil. Koşturuyorsun. Ne yaptın? Vacisleriyle görüşebildin mi? Konuştum. Hallettim her şeyi. Prensipte anlaştım. Dükkanı devralacağız. Bu çok güzel bir haber. Da dükkanın bir varisi daha var. Yani onunla da konuşmak lazım. Onayını, imzasını almak gerek. Tamam konuşalım o zaman. Ya aslında bugün konuşabilirdik de burada olsaydı. Kendisi Almanya'da. Hadi ya. Ya yani o yüzden iş bu raddeye gelmişken artık Melek Hanım'la bir konuşsan mı? Hani bir olurunu alsan. Sonuçta insanları ona göre hani buraya getirsek. Ben bugün bir şekilde gider konuşurum onunla. Yani. Benim ne yapıp edip bu kadını ikna etmem şart. O kadar da dil döktüm diyorsunuz ama. Ya dil dökmek ne kelime ya? Ayaklarına kapandım resmen. Ama kadın Nuh diyor, peygamber demiyor anasını satayım ya. Ne yapmayı düşünüyorsunuz şimdi peki? Vallahi bilmem. Bir hal çaresine bakıp ikna edeceğiz. Vallahi bunu bir an önce yapsanız çok iyi olur. Atölyenin durumu malum. Biliyorum. Haftalıklar da gecikti. Şimdi bunlar bir başlarlarsa paramızı ver diye susturamazsınız. Ben size söyleyeyim. Feraye bir dur Allah'ını seversen ya. Felaket tellalı gibi sende. Ben sadece olacakları söylüyorum. Ne yapıp edip bu meleği ikna edeceğim. Vallahi Cevahir Bey, anlattığınıza göre pek sizin lafınızla ikna olacak gibi durmuyor. Tamam. Belki ben ikna edemem onu ama onu ikna edenler muhakkak bulunur. Ona iyi bakamadım Gonca'ya. Kardeşime iyi bakamadım ya. Ya Asuman niye öyle diyorsun? Hem senin suçun değil ki. Hayır öyle.
Ya o istemediği halde onu geldim zorla buraya getirdim resmen ya. Çocuk üzüntüden hasta oldu ya. Hepsi benim suçum. Gonca, ya ona bir şey olursa ben dayanamam. Kardeşime bir şey olursa ben dayanamam ya. Hadi yavrum. Allah zihin açıklığı versin. Sağ ol babaanne. Anne bir şey istiyor musun dönerken alayım? Yok yavrum sağ ol. Hadi gel canım. Nereden geliyor bu ses? Benden değil. Hay Allah Melek. Bunu unutmuş burada. Kim arıyor ki? Asuman. Hayırdır inşallah. Belki önemli bir şeydir anne, bir aç istersen. Alo? Alo Melek abla, kusura bakmayın rahatsız ettim. Ben Aliye. Melek telefonu evde unutmuş da o yüzden ben açtım. Merhaba Aliye teyze. Diyecektim ben. İnci çok hasta da. Hasta mı? Nesi var kızım? Ya ateşlendi. Çok kötü hasta oldu. Ben de anlamadım. Yani sabaha kadar başında bekledim ama durumu kötü. Çok geçmiş olsun hay Allah. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Diyecektim ben aslında size. Elif'le İnci'yi görüştürsek... Yani Arzu evde değil. Daha doğrusu geç gelecek. Ben diyorum ki hazır o esnada Elif'i getirebilir misiniz? Bir kısa görüşseler. Çünkü sürekli Elif'i sayıklayıp duruyor. Anne ne olmuş? Ya ben İnci'yi zaten kaldırıp getirebilsem getireceğim ama inanın imkansız çünkü çocuk parmağını kımıldatamıyor. Yani ben bir şey diyemem. Melek karar verebilir buna anca. Hem Melek de çıkıp gitti. Telefonu da evde unutmuş. Haber de veremem. Ya lütfen gerçekten bakın. Eğer İnci Elif'i görse gerçekten belki iyi gelir, iyileşir. Elif de hep öyle derdi zaten. Bir yol bulsanız. Anlıyorum kızım ama kusura bakma. Sonra Melek'e karşı müşkül durumda kalırım. Hem Elif'in okulu da var. Şimdi onu okula yollamamak da olmaz. Peki Aliye teyze. Kusura bakmayın rahatsız ettim. İyi günler. Elif abla. Elif abla. Elif abla. Ne olmuş anne, İnci mi hasta? Çok ateşlenmiş kızım. İlla Elif'i getirin deyip duruyormuş yavrucak. Ay kıyamam ya. Arzu da evde yok. Getirin Elif'i görüşsünler dedi ama... Yok kızım yapamam, olmaz. Ya bir şey olursa İnci'ye. Hem ben de çok özledim onu. Görmek istiyorum. Ablacığım yani olmaz, senin okulun var. Hem sonra biz annene ne deriz? İzinsiz gidemeyiz değil mi? Doğru kızım. İnci iyileşsin, Asuman getirir, görüşürsünüz. Ama şimdi olmaz. Ama İnci hastalanmış. Beni istemiş yanında. Benim onu görmem lazım, anlasanıza. İnci'nin bana ihtiyacı var. İnci'yi görmem lazım, lütfen. Hanımlar, ben de çok kötüyüm. Siz beni hiç böyle gördünüz mü daha önce? Kaç gündür doğru düzgün uyku uyuyamıyorum ben. Hadi uykuyu geçtim, yemek bile yiyemiyorum ben. Bir haftada 5 kilo verdim. Ay yok artık. Nasıl oldu, ne oldu da bu hale geldik diye düşünmekten kahroluyorum. Eskiden piyasanın kralıydık. Şimdi soytarısı olma yolunda ilerliyoruz. Kendi düşen ağlamaz. Ben tek başıma bu kadar yapabiliyorum. Elimden gelen bu. Ha. Melek Hanım gelse durum farklı olur tabii. Tek haklı olduğu konu. Evet. Ben bir hata ettim. Bindiğim dalı kestim. Yok yere Melek Hanım'ın kalbini kırdım.
Diyorum ki Melek sizi sever. Gitseniz, konuşsanız. Ha? Sizin o güzel hatırınız için belki gelir, işleri düzene koyar. Ne dersiniz? Yani aslında biz de Melek'in geri dönmesini çok istiyoruz. Yani bazılarının yokluğu ağlatır, bazılarının ise varlığı. Bence de. Ya gidip bir konuşalım derim. Hem görmüş de oluruz. Aman aman koşun gidin melekçiğinize. O da sizi bekliyor zaten. Ben kılımı bile kıpırdatmam. Şuradan şuraya gitmem. Ay sen zaten artık hiçbir şeye karışma Bahroş. Tamam o zaman. Çıkışta hep birlikte gidelim. Ay inşallah ikna olur da gelir. Hadi o zaman hızlı hızlı bitirelim elimizdekileri. Ablacığım yapma ama böyle. Hem okula gitmeden olmaz ki derslerinden geri kalırsın. Çok çalışırım. Arkadaşlarıma yetişirim ben. Hem İnci hastaymış Zeynep abla. Duymadın mı? Yavrum, zaten gitsen bir şey yapamazsın. Hasta yavrucak. Ablası başındaymış, İnci ile ilgileniyormuş zaten. Ama sen söylemedin mi babaanne? İlla Elif ablam gelsin, Elif ablam gelsin diyormuş. Beni görmek istiyor işte. Lütfen gidelim. Beni İnci'ye götür Zeynep abla lütfen. Ablacığım bak babaannenin dediğini duymadın mı? Öyle okula gitmemezlik olmaz. Zeynep abla annem hasta olsa sen okula mı giderdin? Yoksa annemin yanında mı kalırdın? Yani tabii annenin yanında kalırdım ama bu durum farklı. Neden? Nesi farklı? Ablacığım bak inan ben de İnci'yi çok görmek istiyorum. Ama Arzu orada biliyorsun değil mi? Yani biz öyle ikimiz onun karşısına çıkamayız. Ya daha önce neler yaptığını da biliyorsun bize. Hayır olsun. Kim ki acaba? Belki amcam gelmiştir. O bizi götürür. Hoş geldin Yusuf amcam. Hoş bulduk canım benim. Annen evde mi? Gelsene içeri. Hadi gel, hadi gel. Peki tamam. Hoş geldin Yusuf Bey oğlum. Hoş bulduk. Melek Hanım evde miydi acaba? Melek bir iş görüşmesine gitti. Hay Allah, anlıyorum. Otur oğlum, sana bir çay ikram edelim. Yok yok, hiç zahmete gerek yok. Ben oturmayayım. Amca bizi çiftliğe götürür müsün? Hem İnci çok hastaymış. Nesi var? Çok ateşlenmiş, hasta evde yatıyormuş. Hem beni görmek istiyormuş. Ablası öyle demiş babaanneme. Gitmemiz şart. Ama biz Zeynep ablamla tek başımıza gidemiyoruz. Anlıyorum. Arzu yüzünden değil mi? Lütfen Yusuf amca bir tek bizi sen götürebilirsin. Ne olur. Hem İnci'nin bana ihtiyacı var. Orada hasta yatarken ben okula gidemem. Gitsem de bir şey anlamam ki zaten. İnci göreceğim sonunda. Zeynep. Hadi zaten kısadan girip hemen İnci'yi görüp çıkacağız. Hem zaten Arzu da yokmuş evde. Korkacak bir şey yok. Hemen İnci'nin
açacağım Yusuf amca. Çok özledim onu. Çok. Hadi. Elif dur tamam bir yavaş. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. İnci nerede Asuman abla? Yukarıda canım. Buyurun. İnci. İnci. Elif abla. İnci. Seni çok özledim Elif abla. Ben de İnci. Ben de. Bak, Elif abla seni görmeye geldi işte. Canım çok korkuttun bizi, geçmiş olsun. Teşekkürler. Bak sana pasta da getirdik İnci. Evet, hem de Elif ablan seçti senin için biliyor musun? Ne zahmet ettiniz. Olur mu öyle şey, ne zahmet. Hatta en sevdiğinden. Çok çikolatalı mı yoksa? Hı hı, evet. Ay, vallahi pasta da çok güzel duruyor sanki ya. Hep birlikte keser yeriz ha? İnci. Merhaba. Merhaba Yusuf amca. İyileşeceksin, merak etme, tamam mı? Çok korkuttun bizi Cimcime. Ya bir ara ateşi çok fazla yükseldi. 39 derece. Çok yüksekmiş. Gerçi ilaçlarını falan verdim de işte kâr etmedi ki. İnci, dün akşam sen çekildiğimiz fotoğraflara baktım biliyor musun? Seni çok özlemişim. Elif abla bak, yine odamızdayız eskisi gibi. Evet İnci, evet. Ama sen burada olmayınca burası hiç eğlenceli değil. İyi ki geldin Elif abla. İnci. Evet hayatım. İşim erken bitti, eve dönüyorum şimdi. Niye eve dönüyorsun ki? Beraber dışarıda bir şeyler yapabiliriz demiştik. Ben de o yüzden dedim zaten. Biraz yorgun hissediyorum, başım da ağrıyor. Artık başka gün erteleriz, olmaz mı? İyi, nasıl istersen. Kızmadın değil mi? Hayır canım, madem kötü hissediyorsun. Tamam. Dikkat et kendine. Görüşürüz. Bütün soruları bilince de öğretmeni aferin dedim. Elifciğim, canım biz artık kalkalım mı? Yok, gitmeyin. Biraz bakalım Zeynep abla. Canım, ama bak biz gidelim de İnci de dinlensin değil mi? Canım iyileşsin, tekrar görüşürsünüz zaten. Elif abla keşke hiç ayrılmasak. Hep yan yana olsak. Biraz da 5 dakikacık. Ne olur. Tamam. 5 dakika daha duralım. Ama sonra kalkmamız lazım, tamam mı canım? Çok teşekkürler Yusuf amca. Hem İnci'yi de alır gideriz. Bir hastaneye falan gösteririz. Doğru söylüyorsun Yusuf abi. Yani belli ki ev ortamında iyileşemiyor bu çocuk. Tamam, olur, sağ olun. İnci, senin çok mu uykun var? Hı. Sen git, ben sana haber vereceğim.
Araba kimin acaba? Arzu mu yoksa? O olabilir mi? Yok yani olamaz çünkü o geç gelecekti ya. İnşallah değildir yani. Bizi burada görmesi hiç iyi olmaz. Herkes sakin olsun, korkmanıza gerek yok. Siz de isterseniz gidin bir bakın kim gelmiş diye. Arzu. Neredesin Asuman sen ya? Bir saattir kapıyı çalıyorum. Sen akşam gelmeyecek miydin? Sana bir de hesap mı vereceğim Asuman? Allah Allah. Yok tabii. Sen niye yukarı bakıp duruyorsun? Hiç. Asuman kim var evde? Dışarıdaki araba kimin? Araba mı? Asuman, dışarıdaki araba kimin? Sen yine ne işler çeviriyorsun? Bir şey karıştırmıyorum Arzu, bir dur ya. Arzu gitme, bir dur. Sizin benim evimde ne işiniz var? Hı? Benim evimde ne işiniz var? Biz Çok basit bir soru sordum. Benim evimde ne işiniz var? İnci için. Ha, tamam. Demek İnci. Siz bu evden kovulduğunuzu unutuyorsunuz galiba ha? Ya siz ne yüzsüz müsünüz ya? Kapıdan kovsam bacadan giriyorsunuz. Bu öyle bir durum değil. Nasıl peki? Hı? Yokluğumu bilip eve mi çöreklendiniz hemen? Düzgün konuş. Yalan mı? Hı? Belki de bu ilk gelişiniz değildir ha? Melek'le Aliye Hanım neredeler? Ardiye'yi mi sakladınız onları? Çocukların yanında doğru düzgün konuş. Burası benim evim. Benim. Burası yol geçen hanı değil. Öyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya evime giremezsiniz. Arzu bak bildiğin gibi değil. Asuman sen sus. Seninle sonra görüşeceğiz. Bana bak. Biz buraya sadece İnci Elif'i görmek istediği için geldik o kadar. Bahane mi şimdi bu? Ha? Tabii. Çiftliği kaptırdık ama fare gibi sığırız diyorsunuz. Bu mudur yani? Ne diyorsun sen ya? Biz elimizde olsa buraya adımımızı atmayız. Senin yüzünü bir saniye bile görmeye tahammülümüz yok bizim, anladın mı? Zeynep, tamam sakin ol. Gerçekten ne güzel oynuyorsunuz masum rolünü. Herkese inandırdınız böyle saf, temiz olduğunuza. Aslında hepiniz yılansınız. Hepiniz yılansınız. Siz ne diyorsunuz ya? Haddinizi bilin ya, haddinizi bilin. Sana ne oluyor ya? Ha? Sana ne oluyor? Bak burada hasta, yardıma ihtiyacı olan bir çocuk var. Kızcağız endişelenmiş, biz de gelmişiz. Hepsi bu kadar ya, hepsi bu kadar ya. Vah vah, merak etmiş. Sen nasıl bir insansın ya? Nasıl bir insansın ya? Çabuk evimden defolup gidin. Çabuk defolup gidin evimden. Hiçbirinizi bu evde görmek istemiyorum. Zeynep abla. Tamam canım, yok bir şey. Çocukları korkutuyorsun. Kendine gel biraz ya, biraz kendine gel ya. İnci çok umurunuzda öyle mi? Ha? Zaten dünyada bir tek siz iyisiniz. Bir tek siz düşüncelisiniz. Siz olmasanız dünya nasıl dönecek acaba? Üzülme hiç. Bak şimdi seni doktora götüreceğiz. Tamam mı? Defolun. Çabuk defolup gidin evimden, çabuk. Zeynep sen de Elif'i al hadi. Gel canım. Ben sizden kurtulamayacak mıyım ya?
Delirmiş bu kadın. Şimdi seni doktora götürüyoruz. Bir şey için kalmayacak, tamam mı? Korkma. Geç bakalım. Asuman sen de gel istersen. Tamam ben müştemilattan montları alayım, hemen geliyorum. Tamam. Hadi Zeynep. Asuman gelsin de. İyi ki gitmişiz değil mi babaanne? İyi ki kızım. İyi ki bize itiraz edip gitmek istemişsiniz. Çok büyük sevap işlediniz. Yusuf Bey oğlumdan da Allah razı olsun. Çok kalır mı acaba hastanede? Hoş geldin kızım. Hoş buldum anne de. Hayırdır? Kim hastanede? İnci. İnci mi? Ne oldu? Nesi var? İnci çok hastalanmış, ateşlenmiş. Hep de benim adımı sayıklamış, biliyor musun? Biz de yanına gittik o yüzden. Kıyamam. Peki sizin nasıl haberiniz oldu bundan? Ablası aradı kızım. Elif'i sayıklıyor. Eve getirebilir misiniz dedi. Eve mi? Siz çiftliğe mi gittiniz? Evet ama... Arzu? Yoktu Arzu evde. Zaten biz Yusuf abiyle birlikte gittik. Kızma anne lütfen. Ben ısrar ettim. Hem İnci beni görmeyi çok istemiş. Hep adımı söylemiş ateşliyken. Dediğim gibi Arzu evde yoktu zaten. Gerçi biz oradayken sonradan geldi ama merak etme. Yusuf abi hemen bizi aldı, evden çıkardı. Sonra da İnci'yi hastaneye götürdük işte. Telefonu unutmuşsun diye sana haber veremedik kızım. İnci'yi de o halde bırakmaya gönlümüz el vermedi. Kızmadın değil mi anne? Ben İnci'ye bir şey olacak diye çok korkmuştum. O yüzden gitmek istedim. Ne olur kızma. Kızmadım anneciğim. Tamam, üzülme sen. Teşekkür ederim anne. Peki nasıl İnci'nin durumu? İyi değil mi? Evet daha iyi. Çok şükür. Ben bakarım. Merhaba. Hoş geldiniz. Ya böyle habersiz geldik ama kusura bakmayın. Ay, hoş geldiniz. Estağfurullah. Buyurun oturun. Hayırdır, ne oldu? Biz senden bir şey rica etmeye geldik Melek. Vallahi işler iyice sarpa sardı. Anlatırız. Ne oldu ki? Daha ne olsun Melek? 2 güne kalması hepimiz işimizden olacağız. Atölyenin durumu çok kötü Melek. Ne bahsetmiştim ya sana. İşten çıkarmalar olacakmış. O Cevahir uyuzu bile burnunu yere indirdi bugün. Ya adamcağız resmen ağlıyordu. Bahriye de bütün işleri birbirine karıştırdığı yetmiyormuş gibi bütün hıncını bizden çıkarıyor. Yani çok üzüldüm kızlar ama iyi de ben ne yapabilirim ki? İstersen yapabilirsin aslında. Nasıl yani? Atölyeye geri dön. Bütün işleri sen halledersin anca. Yok olmaz. Ben bir daha Cevahir Bey'le asla... O da eşek gibi pişman ama sana söyledikleri için. Ya evet abla, kafasını taşlara vuruyor vallahi. Yok kızlar, gerçekten. Cevahir için değil, bizim için dön diyoruz. Bak bu kadar insan işimizden olacağız. Abla lütfen. Kızlar, bakın Cevahir Bey buraya da geldi. Ben ona da aynı şeyleri söyledim. İyi o zaman. Ben de gitmiyorum atölyeye. Onca derdin üstüne bir de Bahriye çekemem vallahi. Gülay haklı vallahi. Ya ben de gitmiyorum o zaman. Ya zaten 2-3 gün atölye diye bir şey kalmayacak. Kızlar yapmayın böyle ama. 2 güne kadar da kapanır kepenkler zaten. O zaman ne yaparız? Ya lütfen Melek. Ya ne olur bizim için dön atölyeye lütfen. Kızlar ne yaptı acaba ya? Konuştular mı Melek'le?
Melek Hanım'a. Dön de kurtar bizi ya. Bırak şu keçiğin adını Allah aşkına ya. Melek Hanım. Tamam. İşe dönmeyi kabul ediyorum. İşe dönmeyi kabul ediyorum. Kız Şükriye, vallahi dün Melek'i ikna edemeyeceğiz diye çok korktum. Ay sorma ben de. Aman neyse ki geri döndü de atölye huzur buldu. Abla bunlar bitti. Ben şimdi diğer partiye geçiyorum. Tamam canım, ben kolilerim onları birazdan. Sence yetiştirebilecek miyiz abla? Daha dikilecek çok parça var Sunu. Yani birkaç saat mesaiye kalabiliriz. Ya arkadaşım, ya sen bizim başımızda olduktan sonra yani gerekirse sabaha kadar kalırız mesaiye. Değil mi kızlar? Öyle tabii. Ya iyi ki geldin Melek abla. Sen olmasan kim bilir şimdi ne halde olacaktık. Kızlar ama siz böyle söyledikçe ben mahcup oluyorum. Asıl siz olmasanız burada hiçbir iş yürümez. Sunacığım, sen ütüye geçmeden önce bu parçaları dağıt herkese. Tamam abla. Kızlar, elinizdeki parçalar bitsin, sonra bunlara başlarsınız. Tabii başlarız. Mahroş Melek'in döndüğünü görünce ne yapacak acaba? Bizim atölye de tam dizi gibi oldu. Her gün bir entrika, her gün bir aksiyon. Sonra da gel merak etme. Arzu Hanım, evet. Melek başladı işe. Güzel. Her şey tam istediğim gibi gidiyor. Bir şey anlamadı değil mi? Yok, bir şey anlamadım. O işinde gücünde. Yani ben işimi tereyağından kıl çeker gibi hallettim de. Bu haber çok iyi geldi sabah sabah. Sizi sevindirebiliyorsam ne mutlu Arzu Hanım. O zaman Cevahir Bey şu ortaklık işini artık resmiyete dökebiliriz. Dökelim. Dökelim tabii. Bir an önce atalım imzaları. Atalım. Hatta şöyle yapalım. Ben bu akşam şöyle şık bir restoranda bir yemek tertip edeyim. Hı? Orada da imzalarımızı atalım. Yok. Yemeğe falan hiç gerek yok. Ben mesai bitiminde atölyeye gelirim. Orada imzalarız ne gerekse. Aslında doğru söylüyorsunuz. 2 dakikalık iş. Ne gerek var öyle tantanaya değil mi? Tamam o zaman görüşürüz. Size de. Cehennemine hoş geldin Melek. Kolay gelsin hanımlar. Sağ olun. Nasıl? Memnun musunuz yeni ustabaşınızdan? Ay olmaz olur muyuz hiç? Melek geldi, işler yoluna girdi. Belli belli. Baksana tıkır tıkır işliyoruz maşallah. Ay günaydın. Ay Cevahir Bey ne olur kusura bakma. Ya yolda trafik kazası olmuş. Bizim minibüste aheste aheste gelirken böyle biraz geç kaldım. Derdini bana değil, ustabaşına anlatacaksın Bahriye Hanım. Ustabaşı mı? Melek Hanım, Bahriye'nin sana bir diyeceği varmış. Melek sen yeri mi döndün? Döndü ya. Hani sen gelmeyecektin tekrar iş falan bakıyordun ne oldu? Ne karıştırıyorsun orasını Bahriye Hanım? İyi ki de döndü. Melek Hanım bizim atölyenin demirbaşı. Baksana maşallah işler tıkır tıkır işliyor.
Bizi o kurtaracak, o. Yani bunda bir gariplik yok mu şimdi Cevahir Bey? Yani biz ikimiz birden mi ustabaşı olacağız anlamadım ben. Hey ya, beraber takılırsınız işte. Bahriye Hanım, kabul et. Son zamanlarda şu ustabaşılık işini çok kıvıramıyordun sen. Otur bir tane makinenin başına, ister dik, ister biç. Bakma bana öyle. Çalışıyorsan çalış, istemiyorsan kapı orada. Allah'ım ya. Taksiye de bir dünya para ödedik yine. Ablacığım iyisin değil mi? Bak içeri girince öyle koşturmak falan yok, tamam mı? Allah'ım. Ay. Bak yediğin iğneyi tekrar yersin. Götürürüm hastaneye, doktor amca yine iğne yapar sana, tamam mı? Yok yok. Ben bir daha hastaneye falan gitmem. Ben zaten bütün gece orada çok fena sıkıldım. Şimdi eve gidiyorsun, hemen yatağına giriyorsun. Bir güzel dinleniyorsun. İyileştim diyene kadar da yataktan çıkmıyorsun, tamam mı? Tamam. Niye eşyalarımız dışarıya çıkmış? Bunların burada ne işi var ya? Birine mi bakmışsınız? Kovuldun Asuman. Ne? Nasıl kovuldun yani? Sen bizi bu şekilde sokağa mı atacaksın? Özellikle kardeşim bu haldeyken. Sen benim düşmanlarımı eve al. Sonra böyle pişkince burada kalmayı düşün. Çok beklersin. Ya İnci Elif diye tutturdu, hastaydı. Ben onun için çağırdım. Sen benim onlara katlanamadığımı bildiğin halde onları eve aldın. Bana ihanet ettin Asuman. Ya sen bana geç geleceğini söyledin. Ben senin evde olduğunu bile bile onları niye çağırayım ki? Her şeyde art niyet aramaktan vazgeç artık. Senin niyetin benim umurumda bile değil. Sen yediğin tabağı pisledin Asuman. Şimdi defol git evimden. Defol. Peki. Tamam. O zaman ben gitmeden bir Gonca'yla vedalaşayım da. Belki benim sayemde ne kadar zengin bir kadın olduğunu hatırlar. Ha? Ya alt tarafı ardiye işte. Yani şimdi buradaki eşyaları değiştirsek ne olur, değiştirmesek ne olur? Ay yemin ediyorum bu kadın vallahi rahatsız ya. Sen aklın sıra kurnazlık yaptığını mı zannediyorsun? Ben senin bütün pisliklerini ortaya bir dökeyim. Gonca'ya gideyim, her şeyi tek tek güzel anlatayım. Ondan sonra görürsün kurnazlık neymiş. Senin var ya dünyanın başına yıkacağım. Gonca'yı bulursan dünyamda başıma yıkarsın tabii. Allah seni kahretsin ya. Ya ben senin yaptığın onca haksızlığa nasıl göz yumuşum? Asıl Allah beni kahretsin. Ama ben senin yaptığın bütün oyunu bozacağım. Gonca! Gonca! Sen nereye gidiyorsun ha? Bırak beni. Bundan sonra yaptığın senin bütün oyunu bozacağım. Her şeyi anlatacağım ona. Hiçbir şey yapamazsın. Abla. İnci, ablacığım korkma, yok bir şey. Şimdi pılınızı pırtınızı topluyorsunuz. Defolup gidiyorsunuz evimden. Gideceğim, merak etme gideceğim. Ama Gonca'ya her şeyi anlattıktan sonra gideceğim. Gonca! Ya bıraksana beni be! Eğer şimdi gitmezsen polis çağırırım. Tamam, şimdi gidiyorum. Ama tekrar geleceğim. O zaman gününü göreceksin. Tamam mı? Çok korktum. Ablacığım hadi gel gidiyoruz. Ablacığım bırak.
Bizim onların hiçbir şeyine ihtiyacımız yok. Gel. Bu saatten sonra parça başı çalışacak değilim herhalde. Bunu bana yapmayacaktın Cevahir Efendi. Alo? İyi günler memur bey. Bir ihbarda bulunacaktım da. Evet. Ruhsatsız bir iş yeri. Ay Allah'ım yine söndü. Dur kızım. Şunu atalım. Çıralar ıslak galiba. Yak şunu sen. Hah. Şimdi yanar artık. Bugün de hava bayağı soğuk. Öyle vallahi içim üşüdü anne. Ablacığım tutuşur şimdi ısınırsın. Taylan bugün bize gelecek babaanne. Birlikte ödeme verdi, ödevleri yapacağız. Tamam yavrum. Şuradaki masayı açarız. Güzel güzel çalışırsınız, tamam mı? Tamam babaanneciğim. Burası değildir herhalde. Sen biliyor musun evlerini? Emin değilim. Sadece yeni taşındıklarını biliyorum. Adres doğru ama. Bir bakalım, çalalım kapılarını. Hoş geldin Taylan. Hoş bulduk Elif. İçeri geçsene. Siz de buyurun isterseniz. Yok, sağ olun. Ben akşam almaya gelirim Taylan'a. Peki, iyi günler. Size de. Hoş geldin evladım. Hoş bulduk. Hadi geçin masaya da güzel güzel çalışın. Atıştırmalık bir şeyler hazırlayayım mı size? Olur Zeynep ablam. Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenin, tamam mı yavrum? Tamam babaanne. Hadi bakalım. Elif, senin odanda çalışmayacak mıyız? Burada benim odam yok. Olsun, burada çalışırız. Burası da sıcak. Ah zaman vurur geçer yüzüme, acısı kalır gözlerimde. Gurur yakar, içim kor olsa da dilim susar sözlerimle. Dağıtır ayırır bizi kader, uzak bana yasaklı yüzün. Çoğalıp büyüyor içimde keder, ellerimde bir çare hüzün. Tükenir